Mama dore, ere kere jefre, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, mute, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, di abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da di abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namiSuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Wi e bali ala lukuman, alikiman fu Associé TV wan switi odi. Tide wi fu Associé doo baka a ini osu kamba anga nyunsu komopo uit a studio fu Associé. Tide donderdag 5 mei 2022, dan den nyunsu di wi e tyari kon gi yu, dan nyunsuman e piki wi ya so taki meneer Monis fu Action News, dan a kisi en vrijheid baka. Moo faawe dan wan tiener, dan a so den sutu en a ini en baka anga nefi. Verdachte, dan a verdachte ya so dan a lowe komopo di den tyai en go fu a go teki en koosi. Moo faawe dan olieprijs a ini wi lobi Saanan kondee dan a opo baka. A fosi nyunsu di wi e tyari kon gi yu, dan nyunsuman e piki wi taki dan olieprijs opo baka tide. We tide omstreeks 12 uur, 00.00 uur, dan den olieprijzen dan den opo. Nyunsuman e piki wi ya so taki dan 1 liter unleaded dan a e kost SRD 22 anga 71 cent. Moo faawe den e piki wi taki a prijs fu diesel dan a ná o opo, a o tan na a seefi peesi, èn dati e kost 19 SRD anga 87 cent. Owktu den e piki wi taki dan super unleaded dan a kon SRD 26 anga 31 cent. Den e piki wi ya so taki a oli fu a prijs dan wereldwijd nownow de dan a e stijgen, a e tan kren. Bika fu saide, dan a oorlog tussen Oekraïne anga Rusland dan a abi wan gaan bigi impact na a pisi toli ya so. We den e piki wi taki fu wi á mu denki taki na a regering e opo a prijs namo so ye. Ma na vanwege a situatie a ini a goontapu nownow, dan olieprijs e tan kren. A taa nyunsu di wi e tyari kon gi yu, dan nyunsuman e piki wi ya so taki wan tiener, wan yonkuwan fu 19 yali, dan den sutu en anga nefi na en baka na a se fu Van Hout Hoogeruit Staati. We a sani ya dan na wan fufuuman hali a baala ya so en keti, di a hali en keti, ne di a si taki nono, a man fende en, ne a sutu en anga wan nefi na en baka. A keti fu a baala ya dan a wan 15 gram keti, nyunsuman e piki wi. We moo faawe a baala ya so a be parkeri anga wan brom na a se fu Van Hout Hoogeruitstraat. Ape a parkeri de, ne a fufuuman lon kon na en tapu, ne a sutu en, ne a hali a keti fi en, ne a gwe anga en. Skowtu e ondersuku a pisi toli yaso fu kon sabi sama na a sama di du a ogii yaso anga a tiener yaso fu 19 yali. Enke lasti ini sekonde nyunsu di wi e tyari kon gi yu, da nyunsuman e piki wi yaso taki baala Akash Gayadar, a baala ya da a abi 20 yali. Dan esde, dan di skowtu holi en, ne den o tyari en go na osu fu go teke koosi. A pe den tyari a baala yaso go na osu fu go teke koosi, ne a baala yaso nyan a kisi dia futu. Pe te fu den skowtu daai, we, ne den á si a baala ya moo. Skowtu e piki wi taki a toli ya den de a de a ini onderzoek, bika den musu fu kisi a baala ya. Den e piki wi yaso taki da a baala ya na wan brom a fufuu. Èn fu di a fufuu a brom yaso, ne ede meke skowtu holi en. Dan a baala ya dan hesi hesi biten. Skowtu e aksi wi owktu taki efu u si a baala di den e kai Akash Gayadar, dan u mu bel skowtu taki u si a baala yaso. Anga disi da u kon na a kaba fu den ini sekonde nyunsu. Wi o teki a break even, da wi e doo baka a ini osu kamba anga a doo sekonde nyunsu. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne den o boli. Fuuku mamanten da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto. Èn fu na oli da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu siki. Soseefi wataa sopu e meke tapu bestelling fu wasi tyobosani vanaf 5 liter. Owktu yu kan kon begi yu patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke doo sekonde nyunsu, dan wi e kon doo te na a se fu a eiland Curaçao. Nyunsuman e piki wi yaso taki dan a ini a hoofdstad fu a eiland yaso di den e kai Willemstad, dan na so den kon sutu wan voetballer kii. A baala yaso a ben sidon na tribune pe a ben e luku wan pe, wan wedstrijd. A pe a sidon na ape, ne tu sama gekleed a ini baka koosi, ne den kon na en tapu, ne den sutu na en tapu. Den e melde wi yaso taki den sama di ben de a ini a omgeving de, dan di den yee a piki fu a goni, den ben denki taki na vuurwerk den sama ben e sutu. Ma di den kon si taki nono, na goni den sutu na a peesi, ne den sama lon buuya na a peesi. Den e piki wi moo faawe taki skowtu fu a se, eiland yaso, dan den de bezig anga onderzoek. Den e piki wi owktu taki a e kon vaker voor taki den sani ya e fende peesi, bika fu den baala a ini a voetbal na a se anda, dan son leisi dan den e de a ini drugstoli anga taa taa sani ete. Dan skowtu de bezig anga onderzoek fu luku fu sabi san precies de a oorzaak fu a hii sani yaso. Anga disi dan u kon na a kaba fu den nyunsu na Associé TV. Te tamaa baka anga moo nyunsu komopo vanuit a studio fu Associé. Ere mama dore, ere kere jefre, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee a ten kisi, 9 yali kaba a yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaaskaasi nanga a problem di abi a yede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, Kaapa, Amana, Maipa anga Tonka fatu nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a Tonka ede uwii fatu anga a Tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umapikin, tan bun fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail na misuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Namibita.